Shaboni ng Agartala. Sabuna ning Bisramganj. Shaboni ng Kanchanpur. O party mo din na tong plaza. Hasteni thengkrung tongkhor. Piaba dang mani chara woro zaknai purang mo. Kok shanai halong chiro khognai hasteni hapong khatan. Chayoi nai tong dinaro chili khara.
जिसु는 아사이 파이데 너너야 사나 판그레 야파나 망사그레 동카이 동어 아니카 지수는 아사이 파이데 Satia ngayon anikap singo ng tongkay jari tongkay to anikap zisana asay paide nono yasa na pante yapana kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai
Subraino naisingui tongnai rok bono poito khlai tongnai rok tekto jwngjal jorao bo bono yakar yakhe tongnai rok mol brum brum ni bagui khaksangma kuplungkhe matongui bai sinai saideman nungbo aro matongui nai Panani pelabo olangmani khorang panda naitonai jotto khabani takuk tei bukuk songno ang hamjakma tei sibai roi tinini pandabo haina hailam sokjapio belaki hambai narok jotto no o pandano nai naimani bagui tei kaitorni kok thairokno khnaragui srangragui tamani bagui narokno belaki hambai tei bo amhaike kaitorni kok thairokno khnaragdi srangragdi nangno hamari mannai tinike sang phunokjakmani bijap remnai chini tangbri ni simi tangsuku jorano teiwi salainai tei sranglainai Poito khlainai rokno subrai asom sakhe phaiwi na phainai aboni ulokhe bisisni romui o hawo tekto bai tekto kotor birman kotor digi sigi kotor nang phainai ha klui sanai beba khrang sajak buphang waphang rok khamprawi paibai sinai bisisni tekto bai tekto kotor ni ulokhe subrai poito khlainai rokno logiu khe tuiwi o hawo ongkhorui phaiphinai bisi saisa o hawo bini haphang snamnai hagnangui sumsok krikha hamya krikha ari kri iden thaiblung bosnam phaiphinai afro poito khlainai rokba subraini osai rok snamjak bainai bisi saisani paithak jorao kaitor soitan arino phiyogui naiphinai afro soitan ari kaitorni poito khlainai rokno mothangjak borok rokno hamya khlainani chaitok phinai afro no kaitor soitan arino paithak ni bagui horbai koknai tei ulokhe horjlango rohornai o kok thairokno tui chung tabok kahamke khnalainai sranglainai tamokhe rwchapmang tangsa khnai bokhano sakang tiyar khlai nalaikrana Sai khanang le sobrai hamjak mamari tu boy Bethlehem mosu mago surai ke thara sai kha Bethlehem mosu mago sangnom thana Sai khanang le sobrai khairok mamari tu Sasini phaijawo rangsa grupai mangsa kru bekhasini se tangjawo angle khulona phaijawo yabu sasini Sagrupai nang sakre
khama ane mong sakare ya khana ane mong sakare asai khanang le sobrai amjak mamari to Bethlehem moso nago sarai kathara saikha Bethlehem moso nago sangnom thangnai asaikha nang le sobrai khairok mamari to Kanawi tontonai kapani kicingno ang tinini o langmani khorang pandawo hai mutanai se subra Jesu Kristo ni manggathar bai khapang ya phari lamsok japhiu kicing tinini pandawo khe jang khana laibana teisrang laibana wansok laibana smai katal ni no baithak ni bucha phunuk jakmani bichap rem nei chini tang brini simi tang chuku jarana tewi oro sung pila khok tangi ne lagrasnai phunuk jakmani bichap rem nei chini tang brini simi tang dok jaraw tuma sijak tong oro sung sijak no laibo apru ang asuk phangrok nukha aro achugui tongnai roknobu nukha borok bus thumna bagaibu berjakha kaitoni kok te Jesu Kristoni bosiromani kok pirma bai bokrok tamjaknai rokni pholanobu ang nukha borok aya brino khulumya bini kayanobu khulumya borok talikhawo eba yago boni mari nobu bujagya gja borok thasa kha hakhe Kristo bai baksa nokha bisi saisani bagui bugra angi tongkha te kathai tonai rok nokha bisi saisa laya sak thangsaklak abono puila kathai rokno mathangai tisagramani sakang mathangai tisa jaknai rokni bisingo khop jaknai rok borok hamsajak borok kaitonni borokse borok te thina nanglakha borok kaitor bai Kristoni ochai ngnai borok nokha bisi saisa bobai baksa bukra angi tanai amai ke changro sijak nolayo kiching tekto kotorni jorao kabangma borokna subra Jesu Kristoni bagai thibenai buthar jakbenai tathar jakbenai suthar jakbenai yothar jakbenai tokthar jakbenai tamkhe borok Kristo bai baksa bisi saisao ma tongui bainai abose ma plaisai khatungma kok a bisi saisao tongina bagui a borok bisi tha kaksa tektowo belai khe ma soilebenai aro soimaya hangkheno sowiglak aro soiman kangkhe sogusinai belai khe amjogui naimang kotor khnamai tonjani khapani kiching subra Jesu Kristo no poito khlainai rok aro khopjaklak borok molphili tisaitlanjaknai tabuk poito khlainai rok tekto kotorni jorao poito khlainai rok khe a tekto no ma soi sinai haya khe borok mathangjaklak a bisi tha khaksa belai kirma singsangnai tamkhe a bisi saisa belai tongthokmung kaplang ngnai bisi tha khaksa khe belai khe kirma singsangnai tei bisi saisa subra Jesu Kristoni bugra ha abo khe belai khe tongthokmung khaksangmung kaplang ngnai khnamai tonjanai khapani kiching a tekto wo soinai Jesuni mangai theinai borok a tongthokmung kaplang khaksangmung kaplang bisi saisa sogui benai oha sakao Kristo bai baksa borok ma tongbai phinai pitor bijap kangnai ni remsani tangnai chiu chung pitor samani kokno swijak nolaibo kok kotor khe haise o kokno sidi elem bakni kok diari no khoroksa phana saichung sbaiwi sai manya omai ke changro swijak nolaibo achuk phang abo soi bokrok choljaknai rokbo haina kobui na
Jisu buhaina soi kebeina. Kaitoni koktai bu soi kebeina. Yabrei buhaina soi kebeina. Kaya buhaina soi kebeina. Yabrei ni kaya buhaina soi kebeina. Borok ni tali kharok. Yakrok buhaina soi kebeina. Tabuk o bisi saisa buhaina soi kebeina. Oma bebak soi manggajase. Bisi saisa na. Abo mol brum brum tongplainai ani tongmani tongkhangke kaitor sakamung neyang khakau mawan sugo thangui basamungno Greek kokbai anastasai no busak ganangui thangui basamung abo kijing tao kijing muito klaina lephinai o hake ang asuk phangrok nukha hake aro borok asuk jak homani kokno tei toma sananai abono tei chang tabo kwan sulainai o kok thai simina asuk srai kijing borok oros jang khnalai mani abo sbarok klaina sarok bo omorok omo puila thangui basa granai rok angman nei angle mawan sugo puila thangui basa gramung sobrai Jisu Kristo ni simi se stengo aboni olokhe mol philjakmang hake tekto kotorni paithak phaichingo khe kaitorni borok bö thangui basa bainai tei yabrino khulumnai rok bö haino thangui basa bainai tamake moitona rikiching yabrino khulumnai rok thangui basa bainai rok borok kaitor bai busthum jakna bagui tei paiphlaiya tekto masogina bagui se thangui ma basa bainai tei smai ksamni kaitorni borok bö thangui basa bainai jang okorokno Daniel bichap rem chinaini tangsani simi tangni jorao swijak nuklaio khnawai tongnai khapani kiching hayung painaikha sangsar painaikha kaitor muthagui painaikha Kristo bö haino phainaikha kathirok bö haino thangui basa baisinaikha kaitor kaham rokno baisa hamyarokno baisa khe bo khak sinaikha khnawai tongnai khapani kiching kaham rok kheba paiphlaiya tongthok mungkuplung khaksang mungkuplung thakphlailia osoguinai tei borok hamyarok kheba jisuno poito khlaiyarok kheba a thakphlaiya tekto masogui baisinai borok jotto paiphlaiya thakphlaiya wo mangno mahawi baisinai khnawai tongnai khapani kiching nang tabok wansukdi nangbo phaising thangnai paiphlaiya khaksang mung ore thangnai paiphlaiya tekto ore thangnai kiching amoni thani nang biang thangnai tomono nang subrai Jisu Kristo no poito khlainai ngi tongkhang khe nang thakphlaiya paiphlaiya khaksang mungo soguisinai tongthok mung kuplungo soguisinai moitano rikiching nini ma phata khobuko Jisu no tabok bo poito khlaiya khongkhe borokno nang ning tomo phaising malangla tekto kotorni kaitorni borok bai smai ksamni kaitorni borok o hawo subrai Jisu Kristo baksa tongbainai ma tongbainai motha bobai Jerusalem katalo ma tongwibana khnawai tongnai khapani kiching nang tomono Jisu no poito khlainai ngi tongkhang khe Jerusalem katalo nang Kristo bai ma tongwinai Israel sorok bai boini borok rok bugra hawo busakno teiwi hawi bainai borok kaitorni osairok angbainai nei oro sawo sbarok omo Israel dopha songrok omo kaitorni nahormung muchungmung swijak nuklaio chung bia male ongkhormung bwchap remchi chukuni tangdogo Abraham boni nukhungni osai Levi dophani osai Aaron nukhungno teiwi osai kotorni samung khlaio o hawo bugra hawo bebak Israel songrok osairok angbainai khnawai tongsanai khapani kiching elembago bisi saisano teiwi kok diari kwbangma sajak kukha smai ksamni diariokni kok sajaknai kok bokrok omono bomo male o bisi saisa khnawai tongsanai khapani kiching chang taba khuk tangui nalai grasinai phunuk jakmani bwchap remnai chini tang snini simi tang chuku jorao
tama nei seijak tong oro jeng seijak nulayo nokha bisi saisa laike shaitan phiyogjak nai hake bo sangsar gnangui tongnai dopharokno lama kororo bayui ongkhorui thangnai abo wngkha gokbai magok shaitan borok bebakno chobani bagui kwrwngsawo thumnai borok twijlang rukungni hasingswk bangmano borok haktor gnangui pirjagui kaitorni borokrok tongthai tei kaitor hamjakmani a kamiyongno chorsa khe khobui pailainai tamokhe chokno hanni hor ongkhorui phaiui borokno sogui sokomor kha omaikhe chong seijak malayo kiching paithago sok phailaibuibo chong shaitan bai borok kaitorno kebengmano oro chong haino hai nuklai phio langkha haide kiching shaitan bai kaitor mililaibui kaitorno kebenglai phio langkha ari nglai phio langkha oro paithago bisi saisa wngkha borokrokno chekai naimani chora abo haikhe chong oro manlayo shaitan yokheno kwbangma borok shaitanni loge loge wngbainai shaitan lama koro phionai kwbangma borok boni loge rikphrebai phionai omo haikhe kaitorno paithakni bagui shaitan bai borok kebenglai phionai afrono kaitor hor ongkhor rogui soksai buthar paibainai joto bisi saisa jorao kebengmani bisingtwi borokrok bwswk bwkha hamya teibo sijaknai jeremiah bichap remchisni tangchuko sawo bwkha se jotoni slai lama kororokuknai tei hamya thakjak sabo abono saiman nung ang saiman laiya chong bwswk joratwi hamyalai chong chini tongmung kwchamno kaitorni bwskango tubuwi manya chong tumungno chini tongmung kwchamno twiwi kaitorni bwskango phaikha hingkhe kaitorni yasaglak kaitor soiwi manglak tongmung katal subra jisu kristono poito khlaima yagulni tongmung katal no twiwi se chong kaitorni bwskango basawi mano tei kaitorbo jutjajago rumbichap remsarni tangsnigo sawo hakhe abo baino sakni muchungma kokno wansuknai borokbo kaitorni ari ongo tamni hingkhe bo kaitorni kerong rakhokya sobo soino bo abo rakhogibo manya khanawi tongjanai khaphani kiching chong oro omaikhe seijak noglaio kwbangma borokrok ezekiel bichap remtham chichar ni simi remtham chichuku ni gog bai magok no oroni hinui sabaio abo wngwi maya choba abo jora thai thasa wngwi maya bumungle thasa wngwi mano tamokhe choba thasa wngwi manya ezekiel bichapni remtham chichar ni simi remtham chichuku o gog bai magok kobokmani a salgra baini abo kristoni arini tatal khaksangmungno swbaiwi ronai kristoni arini tatal khaksangmungno swbaiwi ronai hakhe phunugwi ronai boni yak tekto kotorni kwchar jorao wngwi tongkhano kaitorno kiriya suriya salgra baini borokrok bisi saisani ulo kebengbainai paithakni jorao borokrokni kebengmungbo gog bai magok haino wngkha hunjaknai ezekiel bichap remtham chichar ni simi remtham chichuku abo gog bai magok kaisa wngwi mano puilani gog bai magok wngwi mano phunukjakmani bwchap remnwi chini tangcharni gog bai magok khe wainwi wngwi mano khanawi tongjanai khaphani kiching choba bumung thasa wngwi mano haifano chobale alka jora alka thai alka se wngnai bumung sollai phano choba alkalai paithakni bagui shaitan kebengmani se omo oro remnwi chini tangcharni bumung thasa phano omorok alkalai se
Knawi tongnai khapani kiching aro remni chini tangchukuo hor ongkhori phaiwi gok bai magok no sokomorui payo nei cheng nuklaikha. Puilani gok bai magok no kaitonni phan sokomorui paitui tabok ulni gok bai magok no bu kaitonni phan no sokomorui paiphiyo nai. Kiching Iden thaiblungo puila kaitorno kebengkha borok paithago haino hai kebeng phiyo langkha borok na busukse bokrok khi ni mari hayade kiching borok asukhe bokrok khi snamnai kaitorno mothangnai kaitorno asukhe dorkhe kebeng laikha aboni bagino kaitor ulo bokhe soijagui malia hamjak phano bo horbai sogui mapai sidai kaitorni kok naya borok abo oro paithak jorabo suda nuklaikha chang jisuno poito khlaiya borok hamyarokni tongmung chamung borokni kaya chang oro nuklaikha tabokhe paithak ni bagui buskotoro busthumjak paisinai aborok tei shaitan akorok khnawi tongnai khapani kiching chang tabok kisa nahori nalebanu jora tongkhoba yago phunukjakmani bwchap remni chini tangchi utama sijak tong oro chang sijak nulaibo hakhe borokno lama kororonai shaitan a yabribai a diari phatra kikhlai jakmani a horbai gundukni lego kikhlai rojakha aro borok molbrum brumni bagui sapung hopung satokjak phlaimang tongsinai omaike changoro sijak nulaio kiching shaitan tini horni legoya belakhe tongthogui o hayungno naikol tei je muchung tui baprung barsai tongui tongo kiching kwama borokno kaitorni borokno lama kororo tei je muchung tui tongthok tongsukka shaitan tini botabuk nokhani phan gwnangrokni bokhorokse wngui tongteo shaitan bose tabuk o hayungno naikol tei tongo o koknole nang maitnarekdi kaitor salsa o shaitan no khanai tei bo busthumnai tei horni lego kikhlai rohornai kaitor boni jorano bararui rekha soi tamokhe tekto kotorni jorao bo srapsani bagui hayungni bubagra ongnai ma ongnai kaitor bubagra charaironai khnawi tongnai khapani kiching maitnarekdi tabukni molo hungkhe shaitan bubagra masayakho tamokhe kolphegui matongo bisisni tekto kotorni jorao hungkhe shaitan no bubagra masanai o hayungni abo kaitor no charonai borok hayarokno a shaitan bai satokronani kiching omahaike shaitan matongthoknai afrakhe bisisni shaitan swkang horni lek kokhlaijaklak yabrui bai diari phatra bisi saisano lairoi rwlainai paithago khe horni kundur abo horni lek eba gunduk hwnui chwng nuklaio aro a diari phatra bai yabrui kokhlai rwjaknai horni kundurno twiwi subrai Jesu Kristo mathai simani kothoma kaham remni chibani tangri chisao sajak sraikhe oro bosao hakhe bo yaksi bwkhakni borokno hainei sawano ani bwskangni thangdi kaitor bai sraijaknai rok shaitan bai boni swarirokni bagui swnammani a thwiphlaiya horni kundolo thangdi omaike chungro sijak nulaio mathai simani kothoma kaham remcharni tangchinio chung sijak nulaio oro omaike sao a hao tongna hwnai rokkhe phatarni mnakmao kikhlai rojagwano borok aro wahului makaplaibaibano omaike chungro sijak nulaio khnawi tongnai khapani kiching bahaikhe horni kundul ba manakma tei soi hor naiba hwnui khoroksasuk wan sogui mano
Jisu sawo matai simani kotma kaham rem chithawo tei tangbri chinaiwo. Arabo tahi saba hake hor ni kundolo kikhlaiwana borok aro wa hului makablaiwana. Amake arabo sawo. Jengbo abaikyor sejak nalaiwo. Mark simani kotma kaham rem chukuni tangbri chibri wo sawo aro borokni busago yong klaiplaimang tonai phiya horbu theiplaiya mang angai tonai. Amake chengaro sejak nalaiwo. Kiti nang jisuna poito khlaidi hake chukha soknai jisuna poito khlaiake horni kundolo soknai jengtini asukno khnalai grasnai buskani pando malalai pinai afro jeng kaitani kok thairokno khnalai phionai teboni hamari yasak lai phionai kaitor nangbai tonastheng hambai Kapani kiching belai ke hambai nono opandano nai tamani bagi te kaitani kok thairokno khna ragui srang ragui tamani bagi belai ke hambai jeng pandani paithago sok phailaika tai kisisa tini khnalai marokno muito khlaibi pandano mothago bukhak thanglai suana jeng tini khnalai kan nang belai ke talika kaham tan hinba subraino bai thangni mothangnai sa hnoi sini ragui manmani abono belai ke talika kaham tan hinba buskangni tekto bai tekto kotoro nang khobjak lakha nang subrai bai busak slaiui phola busak rojagui bini thaniwo talangjak sinai aro nang khobjak sinai nang bisi saisa subraini haphango bini osai snamjagui tongui sinai nini langmago khaksangma bai tongthokma simi kaplangui tongui sinai poito krak khe tongde tabok sisaui tongde nono bommui tokhe bini logeo tlangui no thangnai haide okok thaini bagi chung tabok kaiton hambai lainai te suriui pandano mothakma bukhak thanglai suana surinai apa kaiton no belai ke hambai nini kok thaini bagi nini kok thai khnaui chung bukhaw khaksangma tongthokma taibo mano te apa kaitor nung chungno nini haphang snamphru bisi saisa a jorawo nung chungno ojairok snamui tonginai nung haini bagi nono belai ke hambai nung afro bugra rokni bugra ngnai subrai rokni subrai ngnai apa kaitor nini mung lobjak thung nini mung kusuk thung o pandanai tonai joto nini busarokno tini khnamani nini kok thairokno bukhaw suinarok banani chubadi surima jisuni mung bai sana amen belai ke hambai khapani takukte bukhuk song jottono o pandano nai tomani bagi te kaitoni kok thairokno khnaragui srangragui tomani bagi belai ke hambai jeng panda pairalaisnai buskani panda haina hai malai laipinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonangsithang hambai Phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni singmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani singmarini saklaimung wngkha di soitan khapangni kiching phaidi tinini singmario hablaiwano tinini singmari khe phunukjakmani bijap remnoichi ni tangbroyo saborok jisubai baksa bisi saisa romoi o hayungo naikolnai wngkhamung a swari rok b bugra rok c poito khlainai rok d okra rok khapangni kiching o singmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number o whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sri rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai ngai manwana
जों sak sakno बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borogok kodok maromui kathang tongsak nana muitok thai tongbaibana Jisu ngenghai kere nini hamzak manau subaya Usurai Jisu ngenghai kere nini hamzak manau subaya nini Jisu ngenghai kere nini hamzak manau subaya Asa
सखा संसारो कोलो